hadzal nallahi taghashahum bi rahmal maghfirah wa walidina wa muallimina anna wa liman lahu haqqun alaina wa alaihim ajma'in. Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala ni'amillahil mutawatirah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa syafi'ana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhul ladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa qarrib wa 'azzim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sahibi syafa'ah ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Nabi jahi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa aqulu lakum subhanallah wa bihamdih. Para habaib, para syaraif, para alim ulama, guru-guru agama, tokoh masyarakat yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati, jamaah rahimakumullah wa hafizakumullah. Kita bersyukur kepada Allah atas segala macam nikmat karunia yang diberikan Allah kepada kita semua. Kita bisa beriktikaf di dalam ini masjid. Kita semua bisa memakmurkan ini masjid. Kita sama-sama belajar ilmu kitab Bidayatul Hidayah yang dikarang oleh Qutbul Ulum Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan ini kumpulan kita ini menjadikan semua kita dipelihara oleh Allah dari segala macam bala, wabah, beserta seluruh keluarga beliau, semua sahabat, para kerabat, para pengikut beliau, tabi'in ila yaumiddin. Kita masuk ke dalam bab yang ke-9, yaitu adab-adab mempersiapkan diri untuk sholat atau sembahyang. Nah, jadi di dalam sembahyang itu sendiri ada adab. Sebelum melaksanakan salat itu pun ada adabnya. Kenapa sebab? Karena kita akan hadir di hadratnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Coba pian bayangkan. Pian ini nah, kan ahli sunnah wal jamaah ini wa athbitanna lil auliya'i karamah wa man nafaha pambidan kalamah. Para aulia ini mempunyai karamat, baik yang sudah wafat maupun yang masih hidup. Asal orang ini menjadi aulia Allah, kita ahli sunnah wal jamaah berpaham memiliki karamah. Siapa yang meniadakan karamah terhadap aulia Allah, maka pandirnya itu jangan diasih. Wa man nafaha pambidan kalamah. Nah, kita datang misalnya ke makam wali, itu kita sudah dapat maunah dari Allah. Entah hajat kita yang terkabul, entah dosa kita yang terampunkan, entah pahala besar yang kita miliki, karena kita datang ke makam wali. Bayangkan kita datang ke hadratnya Allah lewat sembahyang. Berapa karamah dan keistimewaan yang kita bawa bulik setelah salat. Bayangkan kita inilah datang ke makam wali, minta hajat kepada Allah dengan asbab wali ini yang dikasihi Tuhan, bisa kabul hajat kita. Dan ini survei sudah membuktikan berapa banyak para salihin dengan datang ziarah ke makam para wali, hajat-hajatnya terkabul. Bayangkan orang ini yang datang ke hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sembahyang ini pian.
Lebih hebat artinya dari sekedar kita ziarah ke makam wali. Karena sembahyang ini isinya dalam segi bahasa doa. As-salatu lugatan doa. Apa aja yang kita harapkan kepada Allah, apa aja yang kita inginkan di hadapan Allah, apa aja yang kita impikan dalam kehidupan ini terjawab lewat salat. Lewat wali aja yang kita ziarahi bisa terjawab, apalagi medianya yang dinyatakan Allah wasta'inu bisabri wassalah. Jadi jangan kada serius kalau kita ini sembahyang. Makanya apabila orang itu kada serius di dalam sembahyang, ada ancaman dari Allah. Fawailul lil musallin. Tetapi kalau orang ini serius di dalam salatnya, ada pulang bonus dari Allah. Qad aflahal mu'minun. Nah, jadi mudah-mudahan habis kita mengaji ini, sembahyang ini jangan kita anggap biasa. Karena apabila kita ketika salat ini menganggap salat kita ini biasa, itu menandakan bahwa kita di hadapan Allah adalah orang biasa. Nah, makanya ujar Imam Al-Ghazali, sebelum kita salat ini pun ada adab yang harus kita persiapkan. Sebaiknya, nah orang ini pacang dapat hidayah Tuhan kayak nane bilang kayak ini. Nah, karena hidayah Tuhan ini hak prerogatif Allah. Siapapun kada bisa mendatangkan hidayah, siapapun. Makanya di sembahyang inilah modal kita mendapatkan hidayah Allah. Paling banyak di dalam sembahyang minta hidayah isinya. Pertama di Fatihah, ihdinas suratal mustaqim. Kedua duduk di antara dua sujud, rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini. Kenapa jadi diandak Tuhan wahdini ini di bawah dari Rabbighfirli? Karena bila orang ini sudah dapat ampunan Tuhan, mudah mencapai warhamni. Pian nih kada diampuni kawitan lagi karena berbuat salah, jangan meminta sayangi ulun. Nyata-nyata mencuntan duit kawitan 100.000, datang-datang sayangi malah ulun, kada perlu menyayangi jangan kawitan. Nah, amunnya kita datang lawan mama, mak, ulun minta ampun, duit 100.000 ulun nang ambilnya, kumapi aja jangan kawitan, engkau itu sayangnya, ulun minta pulang. Nah, gampang itu. Makanya Rabbighfirli ini dahulu modal kita. Hanya dapat warhamni. Nah, setelah warhamni, wajburni. Wajburni itu apa? Nah, tambalan. Jadi amun kita nila sudah dapat kasih sayang Tuhan, anu maenah ulun mau ulah rumah, cuman ini nih amun ulun nukar hatapnya nang hujan kada berbunyi, kurang 1 juta. Karena kita dapat kasih sayang kawitan, dan kawitan memiliki duit lebih dari 1 juta, gampang. Nah, aku menambaliakan duit itu liwat media sembahyang adanya ini. Dapat kita ampunan, dapat kita kasih sayang Allah, dapat kita tambalan sukungan. Begitu nih kan, misalnya nih lah pulsa kita ini nah kada mencapai, kutak kita nih kada mencapai untuk nonton main bola. Nah, ada kalau 4 lawan kawan apa Gus Potan apa neta, nah kada paham jalan neta umpatan. Nah, ini wajburni ini. Nah, kalau sudah ada tambalan gampang warzukni. Gampang. Kenapa? Karena amal kita ini kadang mungkin menarik rezeki Allah ini karena kadang cukup, tapi ditambal sampai kutak kita ini kadang cukup tapi ditambal kawa warzukni.
Nah tetapi samian hal itu, berapa banyak orang yang mendapat rezeki dari Allah tetapi hidayah kada dimilikinya, mau ada ke rumah ulun banyak sidin diisi duit karena waris berjual tanah, banyak diisi duit, intinya dapat, malah stres. Kenapa? Hidayah Tuhan kada datang. Hendak buruai ulun mudalakan musia bangkrut. Berduit tuh dan kada berduit ini kan usah dipandir lagi. Nah ada ini bilang stres sama sekali. Udah ini udah berduit tapi kada ada hidayah Tuhan, mau. Itu kenapa burung itu selalu bernyanyi ketika pagi hari, karena Allah memberi hidayah padanya kada berakal. Memang hidayah ini bukan milik orang yang berakal. Bernyanyi ini di atas hanau, di atas daun, di atas cabang rambutan, kenapa? Bakal dapat hidayah setelah lapar, ada ulat di sana dan terbangnya sesuai sasaran. Ini hidayah. Nah makanya sembahyang ini, kita kembali ke hidayah nih. Sembahyang ini paling banyak minta hidayah. Ihdinas wahdini. Subuh pulang, nang paling tinggi doa adalah doa kunut, karena dibacanya berdiri. Paling tinggi udah. Apa ya? Bukti hidayah milik Allah. Allahumma hdini. Untung ada kita ini lah, dia dapat hidayah. Taufiknya pulang nang kita pinta pulang. Kenapa? Karena taufik ini menggunakan hidayah Tuhan itu. Ada tahu udah burung nih bahwa di sana di pohon mangga itu ada ulat, tapi karena diberi Tuhan taufik kadang kong tarabang. Ini taufik ini bergantung, makanya hidayah berdahulu hanya taufik. Makanya kita ini selalu alhamdulillah telah mendapatkan hidayah dan taufik Allah. Jangan berdahulu taufik kan hanya hidayah, tak paling hidayah dulu hanya taufik. Nah, si taufik ini pulang, si taufik nih, lain taufik yang sekolah di sini. Ini mudahan jangan tadiri si Upik nih. Di sini enggak. Bari malu ngaran taufik, sebenarnya tadiri. Jangan ini. Mudahan salamatan kita beritaan. Jadi taufik ini ujar Imam Ghazali pulang, ujar Imam Ghazali nih. Nah karena dosa pulang kembalinya orang ini. Nah ujar Imam Al-Ghazali, coba kayaknya dibuka di kitab Minhajul Abidin. Di Minhajul Abidin itu ada akibat dosa ini ada mutaufik an fi'li ta'at. Apabila kita nih ada dosa ini kada kita minta ampun, atau kita minta ampun tapi pengampunan kita kada diterima Allah, boleh aja Allah kada diterima Tuhan. Atau dosa kita ini memang kada terampunkan, maka satu penyakitnya ujar Imam Al-Ghazali ini ada mutaufik an fi'li ta'at. Orang itu tidak ada akses untuk melakukan ketaatan. Hidayah ini ada aja, hidayah membaca Quran ada di hati, malah bisa membaca Quran. Hidayah membaca salawat ada ini, malah tasbihnya 4 di rumah bergantungan di paku. Dalail nukar udah beijazah pulang ke Martapura, 4 pulang sabis berhubungan ijazah dalail, tapi kada kau membaca. Nah ini ada dosa ujar Imam Al-Ghazali nang kada diampunkan. Makanya ada mutaufik an fi'lit ta'at. Nang kedua kayak dapat taufik tapi dosanya masih ada. Dosanya masih ada. Mudah kayak dapat taufik dari pangka pengajian turun aja, padahal pulpin kawan dicuntan terus. Nah, mama kayak udul kawan kalau bapadah menangis, kawan lapor ke rumah. Umajan nang kawitan 3 hari hanya pipsudin ditukarakan habis sudahlah. Kawan nih pang picik terus juga. Misalnya nih, nah kada diterima Tuhan juga ada mulkabul an fi'li ta'at. Ibadahnya kada diterima Tuhan juga. Maka bilanya ibadah ini kada diterima Tuhan,
Apa tanda penerimaan Tuhan itu yo? Hati nang lapang. Itu tanda diterima Tuhan. Hati nang lapang. Jadi bila pian nilai mbah sambahyang assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, tatap memusang, berarti sambahyang pian tuh masih mawang-awang ada diterima Tuhan. Nang kaini aja nah, pian nih hendak berjual rumah, manawarakan lawan kawan. Nah rumah hendak kujual lalu nikam, hakun kayak menukare, jadi jar kawan, itu sudah mempurak hati nih bahagianya. Anjar jadi aja. Padahal belum tentu isuknya lagi kada diberikan bini kamu aku nukar jarna. Apalagi ada DP-nya, apalagi dibayar kuntan, bahagianya. Kaitulah ibadah-ibadah yang kita lakukan ini. Tujuannya hanya untuk satu hal, membahagiakan sang pelaku ibadah itu. Apabila ibadah itu benar diterima oleh Allah. Kembali kita kepada pembicaraan ini. Nah, subhanallah, ini dapat hidayah kayaknya kita nih. Sebaiknya hendaklah engkau bersiap-siap untuk sembahyang duhur. Kenapa jadi Imam Al-Ghazali ini mandak di sembahyang duhur berdahulu? Karena pamulaan yang dilakukan salat 5 waktu ini adalah sembahyang duhur. Ini jadi duhur, padahal boleh aja sedang hendak sembahyang subuh kah? Hendak sembahyang asar kah? Hendak sembahyang maghrib kah? Isya kah? Kenapa jadi hendak sedang duhur? Karena pamulaan yang dilakukan salat 5 waktu ini pertama kali setelah Isra Mi'raj adalah sembahyang duhur. Maka sembahyang duhur ini pulang bilanya kada dana manggawi hamba Allah umat Nabi Muhammad nih, ujar Syekh Abdurrahman As-Saprawi As-Syafi'i, orang nak ada sembahyang duhur, malaikat ini berdoa nang di langit tuh berataan. Apa doanya? Dengan doa ya khasir, disetimpil oleh para malaikat di hadapan Allah, hai orang nang rugi. Jadi bila orang nih ada sembahyang duhur, maka orang itu berpotensi hidupnya nih rugi. Hati-hati kita nih nah. Kenapa kadang mau pindah sampurna, berusaha ini gagal, berusaha itu gagal, bahanu itu gagal, padahal sadang udah mengaji kursus ke Surabaya udah tatap gagal kata kayak orang. Mungkin doa malaikat turun lawan orang itu karena alasannya satu hal, ada bajuhur. Ini kekanakan yang masa depannya masih panjang nih, amun hendak rugi terus hidup, jangan sembahyang juhur. Itu anunya tipnya, jangan berjuhur. Lihat ya, ada rugi tuh, bungun ya pasti kada berjuhur. Nah, mafhum mukhalafahnya ada. Bilanya orang nang kada berjuhur didoakan malaikat rugi, berarti membalikannya orang nang berjuhur didoakan malaikatnya untung. Mudahan kita beruntung bertahan yang duhur. Allah karim. Nah, ini sembahyang duhur sebelum gelincir matahari. Jadi sebelum masuk duhur, maksudnya sebelum gelincir matahari. Ini kan duhur ini umpama ini nasi wakna diandak pas matahari nang kene nah diandak, nah kada ada umbayang matahari, nah ini belum masuk duhur lagi. Tapi bilanya turus ini ada matahari labihan ke sini dari turus ini, nah berarti ini masuk duhur. Sampai apabila waktu zuhur ini, nah ketika kita rabahakan tungkat ini nah, andai kata nih mampas lagi sinar matahari itu belum masuk asar, belum masuk. Pas kayaknya sejari atau 2 jari labihan badan itu, nah asar pulang itu masuk. Apabila waktu asar nih, amunnya nang palakiah nih, apabila waktu asar nih sampai tenggelam matahari. Apabila pulang waktu maghrib ini masuk maghrib, nah hilang syafaqul ahmar. Bila ada cahaya kemerah-merahan di langit itu hilang, masuk udah isya itu. Walau di radio belum bang lagi. Nah bilanya sudah hilang bayang-bayang merah itu, berarti sudah masuk isya. Kapan waktu isya ini? Sampai terbit fajar shadiq.
kan anunya aja amunnya kada anu lah. Ini patwa ini kan kalah nak kada tapi musim hujan di kota Mekah dia amun kita di sini nang ini busia samingguan hujan kan bisa sembayangan lah. Ini lain pulang anunya mudahan salamatan kita beretaan. Kita terusakan bagilah. Nah sebelum gelincir matahari maka hendaklah engkau tidur kailulah. Ini amun sakulahan jangan diamalkan ini luput. Gurunya mengajar, anu belajar semalam jar guru harus guringan, mesti lain pulang ini. Memang ada pendapat ulama waktu kailulah itu sebelum zuhur ini yang paling terbanyak. Ada juga himbah sampai yang zuhur itu guring kailulah juga. Sampai yang zuhur jadi himbah pengajian aja nak guringnya nak basar kada. Nah iya emak. Amunnya orang nih kada basar pulang ujar Syekh Abdurrahman As-Saprawi As-Syafi'i, maka malaikat mendoakan ya asi, hai orang nam maksiat. Jadi orang nang kada basar ini bakal melakukan kemaksiatan apapun. Bakal melakukan kemaksiatan apapun. Berdusta wani, membunuh wani, berzina wani, apa aja wani apabila orang itu kada basar. Hati-hati juga ini nih kada basar. Nah, di sini dalam kurung diulun tulisannya tidur atau berihat, ya istirahat. Nah, sekejap sebelum gelincir matahari. Maksudnya di sini ini ada keistimewaan ini karena ini dari Nabi barabah dulu. Amun kada barabah sebelum zuhur itu amun di pahumaan benaung-naung dahulu menunggu zuhur. Nah, istirahat. Amun di rumah ini nih apakah dulu pokoknya jangan ada aktivitas. Nah, ada ini anunya keistimewaannya sebelum kita melaksanakan salat zuhur. Amunnya membanjur kayaknya dulu membangkiti ini nih. Nah, santai dulu. Jadi disuruh Nabi sebelum melaksanakan salat zuhur itu istirahat. Naikkan ke punduk dulu. Nah, kita di Banjar di Kapuas ini nyaman. Amunnya bemik, itu bilanya berbunyi mik tuh lah kasih sadang dulu istirahat. Karena di situ mungkin 20 atau 15 atau setengah jam kemudian baru salat zuhur. Nah, di situ kita istirahat. Jangan ada aktivitas lagi. Nah, barabah kah? Behunjur-hunjur kah? Amun nang anunya guring bang di sini. Cuman di sini oleh Imam Al-Ghazali atau istirahat sekejap sebelum gelincir matahari, sebelum masuk zuhur maksudnya. Jikalau ada bagimu adat sembahyang tahajud. Nah, ada adat nih. Kebiasaan maksudnya sembahyang tahajud. Di dalam kitab Prapul Astar itulah bila orang nih sembahyang tahajud. Maksud sembahyang tahajud ini diawali dengan guring. Jadi guring malam itu hingga isya misalnya guring setengah jam bangun. Namun sembahyang sunat tahajud karena tak. Cuman waktunya ada abdal lagi karena belum sepertiga malam. Tapi udah guring. Lalu bangun. Sekali dilihat jam 10, Isya tadi jam 8. 2 jam tak guring misalnya. Lalu ambil wudhu sembahyang tahajud orang tak. Amunnya tengah malam kada ada guringan karena nonton main bal misalnya. Nah, sembahyang juga 2 rakaat misalnya qiyamul lail karena kada diawali dengan guring. Di dalam kitab Prapul Astar itu amunnya hendak ahsan wajhan, muha ini selalu bercahaya, muha ini selalu kelihatan orang menarik, maka amalkan sembahyang tahajud. Luar biasa ini. Karena orang sembahyang tahajud ini orang yang paling lembur pekerjaan. Paling lembur pekerjaan. Subhanallah.
luar biasa lah. Makanya di antaranya Al-Quran menjelaskan orang yang tahajud ini wa ba'atsu maqamam mahmuda, hanya orang-orang yang punya makam mahmuda, kedudukan yang terpuji di hadapan Allah, terpuji di hadapan makhluk. Hanya orang-orang yang memiliki makam itu yang bisa melaksanakan salat tahajud. Namun kada bisi makam itu tahajud saja. Dan kita dapat taufiknya Allah. Hidayah sudah ada, ini taufiknya aja lagi. Atau berjaga malam untuk membuat kebaikan. Nah, atau ini malam ini berjaga. Kenapa? Karena malam ini ma'adun untuk misalnya kan berjualan. Malam ini apa nih yang digawinya? Karena malam ini tenang sedikit misalnya. Nah, kebiasaannya maka karena tidur sekejap sebelum gelincir matahari itu adalah sangat membantu engkau untuk berjaga di waktu malam. Nah, modal guring siang ini ini kawo caget semalaman kebantu, asal guringnya sih siang. Ada kita ini ya siang ada bagu guringan, himbah maghrib udah menguap. Itu masalahnya. Udah maghrib kuap parah maghrib udah kayak taguring bang di Sungai Bantal. Udah jam 11 malam caget sidin. Sampai subuh. Udah subuh ada baba bantalan ya taguring sidin. Ini lain pulang kisahnya nih tuh. Itu bubuan wali majejub saun itu. Ya Allah ayo ja. Matahari adalah sangat membantu untuk berjaga di waktu malam. Sama halnya dengan makan sahur. Nah, makan sahur itu kada jadi masalah. Makan sahur itu saganggam kah, sasuap kah, minum satiguk kah sahur juga. Kalau aman tangan bilinya pintu makan sahur sarangsang lantas tahan puasa kada. Bilanya minum pian itu seiskan habis sahur itu lalu tahan kada haus puasa Ramadan kada bakamihnya iya. Itu kada ada hubungannya. Makin banyak makan makin banyak behira. Makin banyak minum makin banyak bakamih. Haus kada ada hubungannya lawan itu. Kayaknya jadi alasan aku aja satigukannya pangjar minum malam tadi imsak. Jadi napa? Jadi aku jam 6:30 ini minum main lagi. Wah, itu ngarannya diulah alasan. Kada ada. Saya bikin kurma ke sahur itu. Kada ada hubungannya lalu puasa Ramadan kada ada. Karena di dalam makanan situ akan mengandung kekuatan untuk puasa seharian. Walau sasuap apalagi sapiring. Walau satiguk apalagi secangkir. Ada ini ya Allah, secangkir tong bilanya sahur minum model kayak baka kamilan tuh sakurakungan. Kada. Iya nang air ini tuh sampai yang subuh sarakatannya bebatal sih. Kenapa kami kebanyakan minum kada ada hubungan, kada ada. Nang ganjil lagi bersahur sih gancangan makan isuknya kada tahan puasa. Subhanallah. Nah sama ini makan sahur yang dapat membantu orang yang berpuasa di waktu siang. Tetapi tetapi kailulah tanpa ibadah di waktu malam sama halnya dengan makan sahur tanpa puasa. Jadi amun kada ada beta tahajud yo malam kada sebau guringan gin siang nih. Enggak mengapa juga guring mahasanani. Pina musti bilang kada guring siang malamnya kada tahajud juga. Iya sama bangun pina musti bersahur tapi siang kada puasa. Jadi nang kada guring siang nih bilang kada dalam bertahajudnya sako. Gitu. Ya Allah ya Rabb. Dan salamatan kita. Nah, apabila engkau tidur kailulah, maka hendaklah engkau bangun sebelum gelincir matahari. Kemudian terus engkau berwudu dan pergi ke mana nih? Ke masjid dan sembahyang sunat tahiyatul masjid dan engkau menantikan azan duhur. Amun ini dasar dapat hidayah Tuhan.
Amnang kayak ini nah. Ada di Irak modernisasi ini bilang kada kawal lagi nang kayak ini. Makanya bilang langka dapat hidayah nih, langka. Dan apabila engkau mendengar panggilan azan, maka engkau menjawab perkataan muadzin seperti cara yang telah diterangkan. Sudah ini. Kemudian hendaklah engkau sembahyang qabliyah duhur 4 rakaat dengan 2 kali salam atau sekali salam saja. Dan adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memanjangkan sembahyang ini, dan baginda juga bersabda, inilah waktu dibukakan pintu-pintu langit, maka aku mau supaya diangkatkan amalanku yang saleh pada ketika itu. Jadi sembahyang sunat qabliyah duhur ini dilawasi sedikit, ayatnya dipanjangi. Kenapa? Karena saat itulah dibukakan pintu-pintu langit. Jadi waktu gelincir matahari. Kalau waktu antara zuhur dan asar yang paling mustajabu da'wat, kapan waktunya? Itu adalah antara zuhur dan asar, yaitu hari Rabu. Jadi pian amun hendak berdoa berhimat antara zuhur lawan asar, yang paling mustajabu da'wat itu hari Rabu. Pilih aja deh, himbah salat zuhur menunggu salat asar di hari Arba. Itu ada hadis Nabi. Dan 4 rakaat sebelum zuhur ini hukumnya sunat muakkadah, artinya parak wajib, dan disebutkan akan kelebihannya dalam sebuah hadis yang bermaksud. Ada hadis Nabi ini nah, barang siapa mengerjakannya dalam keadaan ia membaikkan akan rukuknya dan sujudnya, maka akan bersembahyang bersama dengannya 70.000 malaikat, dan mereka memintakan ampun baginya sampai datang waktu malam. Nah, jadi bilanya pian nih memanjangkan rukuk sampai yang qabliyah zuhur nang 4 rakaat nih, memanjangkan sujud nang qabliyah zuhur 4 rakaat nih, maka ada 70.000 malaikat. Nang apa 70.000 malaikat ini memintakan ampun sampai waktu maghrib. Jadi sekali-kali ini kayaknya kita nang sampai yang sunat qabliyah zuhur nih 4 rakaat. Karena ini kada berjamaah, ganti rukuknya nang ini 7 kali ka subhana rabbil azim wa bihamdihnya. Kalau perlu nang pertama misalnya 9, ruku nang rakaat kedua kayaknya 7, kemudian salam bangkit pulang qabliyah zuhur 2 rakaat, ruku nang pertama misalnya 5, itu rakaat nang kedua 3. Nah terpanjang artinya pada nang lain, maka kita akan mendapatkan permohonan ampun 70.000 malaikat. Kada mungkin salah satu dari 70.000 malaikat itu jong di hadapan Allah. Amun Tuhan nih dasar hendak mengampuni dosa kita tagawi ini nih. Tapi pian ini itu pang tadi aku akan bajuhur gini, untung udah jarhan. Ini pang nasib kita nih, ya Allah, ya Allah. Amun hendak aktif nang ini nah pada kamakah lagi. Udah tak kamakahan kita beritaan nah. Aktif pam ini hanya kada nang dipikirkan. Qabliyahnya 4, ba'diyahnya 4. Nah, setelah itu kerjakanlah sembahyang zuhur berjamaah, dan engkau kerjakan pula selepas itu sembahyang ba'diyah zuhur 2 rakaat, dan jangan engkau sibuk selepas itu sehingga masuk waktu asar melainkan dengan belajar ilmu nang kayak kita nih, atau menolong orang lain. Nah, berjualan menolong orang lain juga, orang ada hajat. Nah, kita ada menyediakan termasuk menolong juga itu. Himung orang alhamdulillah jorang takuliling ulun mencari bendanya nang ini wadah pian kali dia berjual. Nah, termasuk juga itu, atau membaca Quran, atau mencari apa? Mencari biaya, nah biaya hidup atau ongkos yang engkau gunakan untuk keperluan ibadahmu. Sebelum sembahyang asar hendaklah engkau kerjakan sunat qabliyah asar 4 rakaat. Nah ini ulun menerima benar gini,
Nang ulun kadada anu tuh bilang sadih ulun sampai yang sunat asar nih kada menggawi sedih. Kenapa? Karena di dalam sunat asar coba kita lihatilah qabliyah asar 4 rakaat dengan 2 kali salam atau sekali salam, dan sembahyang ini juga termasuk sembahyang sunat muakkadah para wajib, dan mengikut pendapat sebagian ulama 4 rakaat sunat qabliyah asar ini hanyalah sunat biasa, bukan sunat muakkadah. Maka telah bersabda Rasul sallallahu alaihi wasallam, rahimallahu ra'an shalla qablal asri arba'an. Artinya semoga Allah mencucuri rahmat kepada seseorang yang sembahyang sunat qabliyah asar sebanyak 4 rakaat. Didoakan Nabi kada akan pernah tertolak doanya. Rahimallahu ra'an, semoga Allah mencucuri rahmat kepada seseorang yang sembahyang sunat qabliyah asar sebanyak 4 rakaat. Di dalam Marakil Ubudiyah jangan salah, Imam Ghazali bilang hendak mewajibkan ini qabliyah asar 4 rakaat ini. Kenapa beliau memfatwakan demikian? Karena doa Nabi ujar sidin harus diambil di sini. Kadada Nabi nang nyata-nyata mendoakan umat ini, kecuali nang paling tertinggal sampai hari kiamat adalah doa Nabi untuk umat jika umat itu sembahyang 4 rakaat sebelum asar. Oh, jadi amunnya hendak banyak mengantungi rahmat Tuhan, ada hadis Nabi, didoakan Nabi orang itu, yaitu sembahyang sunat asar 4 rakaat. Nah, hidayahnya barang dahulu, mudahan taufiknya menyusul. Cuman ini karena pian ini mengaji kayak ini nah gawi walau sekali seumur hidup. Ada juga nang ini nih, aku jujur bulan Ramadan bang kaina mesti amun hidup bulan Ramadan kaina orang nang bilang galing-galing ditilam maka bersungguh-sungguhlah engkau untuk mencapai yang demikian itu, supaya engkau Jersiden bersungguh-sungguh jadi Imam Ghazali, engkau untuk mencapai yang demikian itu supaya engkau termasuk di dalam orang yang didoakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mencapai rahmat daripada Allah Ta'ala. Kada betah Nabi mendoakan seakan-akan kita sembahyang sunat asar 4 rakaat nih, ujar Nabi, ikam dapat rahmatnya Allah, ikam dapat rahmatnya Allah, ikam dapat rahmatnya Allah. Kalah tuan guru minta doakan selamat ini. Mudahnya sembahyang sunat asar 4 rakaat aja, tapi kita nih jauh nang sembahyang sunat asar 4 rakaat. Asarnya aja 2 rakaat masuk asar, 2 rakaatnya tengah maghrib. Bingung malaikat. Ada anjir malaikat, tapi sisanya di maghrib. Dipadahkan keadaan katanya ada 2 rakaat. Nah ini bingung malaikat, kada jauh nang malaikat mendoakan ini, membingungkan malaikat. Makanya orangnya hidupnya bingung terus. Katujuh barang membingungkan ini, statusnya ini kada jelas. Lalakian lain, bibinian lain mau dimembancir. Mudah dapat rahmatnya Allah. Dan jangan engkau masgul selepas sembahyang asar. Wallahu alam bissawab. Ulun atas nama pribadi minta ridha, minta halal ampun maaf jikalau apa yang ulun sampaikan ada kekurangan, kehilapan, kejanggalan dan sebagainya. Faya ayyuhar rajuna minhu syafa'atan sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Faya ayyuhal mustaquna ila ru'yati jamalih sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Mohon maaf, wallahu a'lam bishawab.